Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Tamenglong District Hospital mathāda mahai khamiwui protest marlak eina sāhaira. Meitei ST status kapo maram communicate masākhamei Assam na pohaira, tribal MLAs bingna kasainakha kapamli khangahān sāhaira. Leikhayang athor, aja The Tangkhul Express wui pao Iknguiru L Shimray ina pāmidalei, paobing maisā eina nganā ngarumsa. Doctors kala staff katei leiran mapai khamiwui vang, longnaobingna Tamenglong District Hospital shungmihaira. Taikhanglongli khalei District Hospital chili doctors khavāt chi authorities na khani thangwui alungli mikhavai longnaobingna pohaira. Tamenglongwui akhamang kaji District Hospital chili doctors khavāt mang maningla mi makapai health staff khangachap zangda ot kasāli hapkhanoda sanghaira jiya. Pao athishurda Tamenglong District li post katā doctors chinina ajakum November kachāngwui eina duty mavāla rākahaina. District Hospital chiwui angaret chi theilaga social worker Akhinsin Khangmeina thānda CSO bingna horthang arishang chi shungmida makhamayā chitheihaira. Protest kasā CSOs bing chi Tamenglong Village Student Federation, Joint Tribe Council's Women Wing, Shramram Student Voice, Auto Rickshaw kala Motor Association Tamenglong, Youth Clubs of Chengtai Village, Jiolan, Dukhailong, Khangjiolon, Liangmai Naga Chamna Gadimai, Tamenglong Zone hibing hi zanga. Duty charan matāla khalei doctors chini china khani thangwui alungli Tamenglong Chief Medical Office li report sākhavai demand sāhaira. Kala arishang chili otpam hāngda khalei saikora thakta chipuimikhavaila pohaira. Mi kaikha saklāk eina kakazā makhangahā masākapai leida arishang chi shomikhavai Tamenglong SDO Imosana Meitei eina Tamenglong Chief Medical Officer Dr. G Majachungluna agitators bing chili khangakao sāi, kha longnaobing chida mamayāthuwa. La naoda maram chi State Health Department wui Director li District Administration na kapivā haora da Memorandum of Understanding shoi sāngarokda chamna khuihaowa. Kha maram chi zimiksho khani thangwui alungli mayangsangmiakha Joint Action Committee na markhamei agitation sāvā haora da hāngmathinhaira. Aruirui Tamenglong District Hospital, Duikailongli surgeon, orthopedician, eye specialist, dermatologist, psychiatrist, pathologist akhala maleima, matron, female health assistant, lab technician, pharmacy, Ayush, radiographer, X-ray technician, stewards, medical records officer, MRT, audiologist, OT technician, LDC, cleaner, chowkidar, peon hikathā hila makhaleina, la staff nurses wui post la masaida lei jiya. Arishang chili full-fledged medical superintendent la maleima, district malaria officer eina district AIDS officer la maleimana, kala family welfare department lila otpam tarākha hāngda lei jiya. Meiteina ST status demand kasāli makhamayā phongshokluishitda maram chi communalize masāngasakkhavai Assam na demand sāhaira. Meiteina ST status kapoli kakatombingna tribal communities bingwui alungli khangakai khuirālaga maram chi communalize sākhavai sāda lei kaji hāngda communal overtones yākha shokda leilakha Manipur sorkarna khiwuivang kasainakha kapam khala phap matāmana da Assam na hānga. Shokda khalei chi marakmila sorkarna ara eina katomda khalei thāli da Assam na hānga. Manipur sorkarna khipā khipā shikhali michang masāla status quo maintain sāngasakngaiya, kha Meitei ministers kala MLAs bingna demand chili phongshir katomda khalei chi sorkarna alungraili mapamla Meitei shong yuivā haira kaji chitheiya da Assam na mamayākhangai phongshoka. Kha chithālala makhangayi demand chili Assam na makhamayā ngararik chitheida malingmei lungsanmei ngararvā haora jihaira. Meitei ministers, MLAs bingna demand chili kakatom phongshir chitheiura, kha maram chili tribal MLAs maganava kachāng tarākha kasainakha pamrā kahai hi tribal naobingwui alungli khangahān tarākha sāhaira kaji Assam na hānga. Tribal MLAs bingnala Maram chili athum kali nganingli khala kachi chithei phalungra, maningakha Meitei status ST demand kasāli kakatomna da khuihaora da ATSUM na hānghaira. ST status maram hili tribal naobing ashang eina khokkha sāda leilakha khi ngachee khavai leikhala da tribal MLAs bingli khangahān sāda minganin sāmida khalei yaruiwui ningrin eina ngaraida zatlu kachi ATSUM na yarui minganinbingli kathong haira. Manipur wui tribal community bingnala maram hiwui vang khokkha sāsa kachi ATSUM na kathong haira. Achahon thang Ukhrul Town Gandhi Chowk li bomb ngawok khangasak otsak hili Tangkhul Longrei TNL nala khantham sāhaira. Tangkhul Naga Long na khantham kasā chānphor mishokda kahāng Tangkhul richumnaobingwui mashun eina concerned saikorali hithāda hāngchiphuna kaja, ithumwui yaruipanli bomb culture accept masāmana, kala chikathā makakashung otsak chi tolerate masāmara. Ithumna theipai, Ukhrul bomb blast chi PREPAK na kasāna da claim sāi. Kala chi state shokhana India wui Republic Day khamayonli makhamayā kachitheina da claim sāi. Kha otshot chi sorkarli maringkaphā phongkashok maningmana, Ukhrul District wui chingri kahaili sheikhut khavai richumnaobingli direct attack kasāna da TNL na hānga. Kala Manipur Maharaja eina India shokhana 1949 kum merger agreement shoi kasā chili Naganaobingli mazangmana kachi TNL na PREPAK li phaningung ngasak haira. Ithumna consent eina ranu, conquest eina ranu India wui akai akha mangasālākmana kachi theiranna kachi hāngda, Naganaobingna self determination wui mashun kapo zingkum 70 kahaora da PREPAK kathāna chikathā terrorist otsak ithumwui ngaleili masāranu da TNL na hānghaira. Gandhi Chowk bomb blast otshot chili ngasunda kahāng Dungrei Junction wui eina Hungpung to Kharasom Junction Hunphun hibing hili CCTV haimi khavai Tangkhul Naga Long na porashum haira. Kala chikathā otshot naoda mashok khavai police personnel kashungda chihomi khavaila pohaira. Achahon Gandhi Chowk li sāzā kahaibingli mathāda compensate sāmi khavai kala concerned authority na thakda investigate sāmida khayonnaobingli book sākhavaila pohaira. Ithumna phaningungpai, achahon tarik 25 ngazin, Ukhrul Town alung Gandhi Chowk li ngazin bomb ngawokda chili khayon makhalei richumnao mati sāzā kahaina. Ukhrul Central School li smart class haophok haira. Smart class chi pre-nursery, LKG kala UKG wui vang haophok kahaina. Ukhrul Central School li aya eina tangda katamnao 1110 kahaira da Central School wui Principal L Robert Meitei na hānga. Ithumna phaningungpai, Ukhrul Central School hi Cornelius Ramrorna 2008 kum haokaphokna, kala aruiruiwui Principal hi Robert Meitei na sādalei. Ajakum 2023 wui school wui staff hi 41 leiya, chiwui ngachaili kathumna non-teaching staff, chowkidar shanao akha, mayarnao akha da leiya, kala security mayarnao kha leiya da hānga. Ajakum Ukhrul Central School wui admission hi rākhara tarik 14 eina tangda shomidalei. Seat rākharereli mira da Central School wui Principal L Robert Meitei na pao mirāya. Ukhrul bomb blast otshot chili All Tribal Students Union Manipur, ATSUM nala makhamayā panglāk eina phongshok haira. Tribal community bingwui aming zakshi ngasak khavai, maningakha kaphung pamli ningkharit leingasak khavai kasā unprovoked attack na da, chikathā otsak chi check masāakha naoda tribal naobingwui kaphā mangasāmara da ATSUM eina federating units na condemn kasā phongshoka. Richumnaobingli attack kasā chi human rights li matung makānda kasā kala ramsāwui otsakna da condemn kasā eina ngasoda hilly districts li yangshi yangshat tangkhavai, kathāka solution khuirā khavai ATSUM na demand sāhaira. Authority na khayonbingli book sāda mashun khuirāmi khavai kala bomb khangawok chili sāzā kahaibingli compensate sāmilaga medical expenses phungmilu kachi ATSUM nala pohaira. Sunsilk Mega Miss North East 2022 ngahān khayui ngachaili Tangkhulnao Chanchui Khayila zangda maikhayā samphang haira. 19th Sunsilk Mega Miss North East 2022 chi achahon mathang Guwahati li rungmida lashiyo kathumli winner sāda declare sāya, chili Deinemnao Chanchui Khayili ngasoda Manipur wui Sarangthem Nirupama Devi eina Assam wui Neha Bora athumna winners ngasāya. Ngahān chi Mega Entertainment na makhok khamina, kala khangachā pageant contest li khare kakhane kakathuma da matāmila, ajawui Sunsilk Mega Miss North East 2022 wui mathāmeikap kachi kachungchungli winners eina shokhamina. Ithumna theipai, Chanchui Khayi hi Miss Lily mingphola yuihaira, kala ana 2020 kum K-pop India contest lila khayui samphanga. Chanchui Khayina Ukhrul Times li kahāng, North East wui hakmeikap kachi pageant events chi ana rida zangkahai ngalā khangayan, ngahān eina ngateihānghai, ngarān ngayei mathāmeikharda kasā theikhuiya jiya. 2019 kum Miss North East India wui first runner-up title samkaphangva Chanchuina kahāng ajawui hina awui vang sakmeikap kachi ngahān ngasāya. Ana kahāng, ngahān chiwui winners bingna Karbi Anglong tourism li ngashikda North East region tour zimiksho 19 thangwui vang zatkida leidalei. International longreibingwui alungli Netaji Subhash Chandra Bose li war criminal sāda tekmifuda khalei chi khuishok khavai chān ngazek khuikahaira. Commonwealth of Nations eina United Nations kathā international organizations li Netaji wui ming war criminal sāda zatda khalei chi khuishok kahai phāra kaji maram aya Manipur Press Club li ngasanrumhaira. Kazip chili Akhil Bharat Hindu Mahasabha Assam and North Eastern States President Biswadip Gupta, Second World War Imphal Campaign Foundation wui Vice President Yumnam Rajeshwar Singh, NEEPCO retired GM PH Ibomcha Singh, kala Ishan Bangla eina KRC Time wui Chief Editor Jayan Bhattacharya athumna sharuk khuiya. Angarān angayei chi Akhil Bharat Hindu Mahasabha eina Knowledge Resource Centre, KRC Foundation na makhok khamina. Biswadip Gupta na kahāng international organizations bingwui alungli Netaji Subhash Chandra Bose wui mingli war criminal tek ngasoda zatda khalei chi khuishokmi khavai signature campaign aja INA Hall, Moirang wui eina haophok haora. Signature campaign chi zingkum akha sāvāra, kala shoi sākahaibing chi Indian sorkar eina international organization bingli mivāra da hānga. Ithumna theipai, UN wui list li British na Netaji wui aming Indian war criminal sāda sangmi kahaina. Kala India wui Prime Minister khare Pandit Jawaharlal Nehru nala atam chiwui British Prime Minister Clement Attlee li kapi khavāli Netaji Subhash Chandra Bose li war criminal sāda refer kasā leiya da hānga. Nagaland eina Meghalaya wui Assembly elections wui nominations file kasā aya haophok haira. Candidate bing nomination file kasā ajawui tarik 7 eina tangda atam mira. Scrutiny tarik 8 thang sālaga polling tarik 27 thang vāsāki kajina. Ajawui Nagaland Assembly election hili mi 13,17,632 na khanmet mipaida lei jiya. Khanmet mikhavai polling stations 2,315 kada haimi haira, kala polling stations 196 li shanaona yangsangra da leida lei. Polling stations 10 li persons with disabilities bingna yangsangra jiya. Meghalaya Assembly election la Nagaland li ngasoda ajawui tarik 27 thang polling sākida nomination file kasā haophok haira. Ajawui hili Meghalaya wui richumnao 21,61,129 na khanmet mikida leida lei. Latluida ajawui khamataiya paobing. Tamenglong District Hospital mathāda mahaikhamiwui protest marlak eina sāhaira. Meitei ST status kapo maram communicate masākhamei Assam na pohaira, tribal MLAs bingna kasainakha kapamli khangahān sāhaira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya.